Олимпиада чемпионы Данты Балван Жасылық Үшкемпіров өмірден өтті. Жасылық Әмірәліұлы Үшкемпіров 1951 жылы 6 мамырда Жамбыл облысы Тегістік ауылында өмірге келген. Мектеп бітіргеннен кейін зоотехникалық мамандықты қалап, Семейдің малдәрігерлік институтына оқуға түседі. 1974 жылы институтты тәмамдап, республикамыздың астанасы Алматы қаласына келеді. Мұндағы мақсаты елімізге еңбегі сіңген жаттықтырушы Писаревтің басшылығымен спорт күрес түрімен тереңірек айналысу болатын. Бала кезінде қазақша күреспен, ал классикалық және еркін күреспен институт қабырғасында оқып жүргенде айналыса бастаған. Қазақтың әйгілі балуаны Жақсылық Үшкемпіров ағамыздың отбасына, жақындарына қайғырып, көңіл айтамыз.